Lidzalika, karena yang demikian itu, lamma qila li Abi Yazid, manakala ditanya oleh Abu Yazid Al-Bustami, yang mana Abu Yazid Al-Bustami ini adalah nama beliau Thaifur bin Isa. Manakib beliau meninggal pada tahun 261. Nah, ini adalah Abu Yazid Al-Bustami, itu termasuk tabi'in, orang yang pernah berjumpa dengan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Abu Yazid Al-Bustami ini termasuk pemuka-pemuka ulama sufi, yang mana patut kita contoh akan manakib-manakib beliau. Manakala Abu Yazid Al-Bustami ditanya orang, "Ma turidu, wahai Abu Yazid, ikam ni hendak napa gerang?" Apa jawaban Abu Yazid Al-Bustami? Jawaban Abu Yazid Al-Bustami adalah qala uridu alla uridu. Aku ni hendak benar bahwa aku ni kada berkehendak. Ya, apa jawaban beliau tadi? Aku ni hendak benar supaya aku ni kada berkehendak. Karena kita sudah tahu aja nang maulah kita tersiksa itu napa Pak? Bukan dunia nang Allah titipkan lawan kita, tapi kehendak kita. Semakin banyak kita kehendak, semakin kita nih hidup kada nyaman. Cukup aja sudah gaji nang ada sebulan, berkehendak pulang lebih, becari puyuh, becari pulang. Rumah cukup aja memuat anak bini di rumah, kawa guring, kawa benaung, kehendak ketinggian, hendak nang kaya gedung, nang kaya villa. Uyuh pulang becari rumah, maulah rumah. Kemudian gawian sudah cukup aja, nang kawa ditinggal-tinggal sambil-sambil sembahyang, beribadah pengajian, hendak lebih sugih lagi, uyuh lagi begawian. Makanya pantas ujar Abu Yazid Al-Bustami tadi, aku nih kalau diberikan Tuhan pilihan, aku nih memilih supaya aku nih kayak mana, jangan berkehendak. Maksud sidin secara isyaratul hal beliau mengatakan, menasihati lawan kita seberataan, jangan tapi banyak berkehendak, kurangi berkehendak. Kehendak ini mewarisi kita nih tulul amal, panjang cita-cita. Aku kena hendak kayak ini, hendak kayak ini, hendak kayak ini, hendak kayak ini. Ujar Tuhan, apabila kehendak ikam melawan di aku, akhirnya umur habis, kehendak ada habis. Sakit kada hidup kayak itu, sakit benar ngarannya. Nah, hendaklah kita ini banyak-banyakin mengkurangi kehendak, jangan tapi banyak berkehendak. Kalau sampean bertakun, bertanya dengan kita, jalannya apa guru supaya kita jangan banyak berkehendak, mata kita dijaga, jangan ketujuh belerek. Apa mulai di Makroman sampai Samarinda tulak begawian nang dilirik napa buan bukuyu begincu berataan apa nak ada mana hendak ya masuk ke hati lalu jadi hendak. Nah, itulah nang dilihati rumah kawan, nang dilihati mobil ampun kawan, nang dilihati harta ampun kawan. Apabila kita melihati ibadah ampun kawan, wasi'anu tunah istiqomah berjamaah, istiqomah ke majelis taklim. Aku apabila yuk kawan nang kaya itu apabila kita kawan melihati nang kaya itu, kita ada anu tu rajin benar bersedekah, apabila aku yuk kayak itu. Anu ni orangnya ketujuh benar membantu di orang, kayak mana yuk aku supaya kayak itu. Mata kita ni Pak kalau gisan memandang nang baik-baik, hasrat kita berkeinginan berbuat baik. Tapi kalau hati kita ini melihat nang kada baik, hasrat kita ini berkeinginan nang kada baik. Sehingga sampean tuh berataan punya ponsel, punya smartphone tuh dijaga. Apa nang bisa dilihati? Barangkali nang sampean lihat di ponsel tadi itu maulah sampean malah kada nyaman dengan Allah Subhanahu wa taala. Dikurang-kurangi. Kalau bisa dibikin peraturan ponsel ini hanya sebagai informasi dan gawian, hiburan adalah aku dengan Allah Ta'ala, hiburan dengan keluarga, cukup sudah.
Kena sejam, 2 jam, 3 jam memicik HP, masuk banyak di hati tadi, terpengaruh inilah itulah macam-macam, akhirnya kita malas menghadap lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ujar Allah Ta'ala, wala tamuddana ainaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Kita nih jangan sampai memanjangkan pandangan kita lawan sesuatu apapun. Kalau kita mau memanjangkan pandangan-pandangan kita, niscaya hati kita nih apa? Akan mengkehendaki zinata hayatid dunia, perhiasan mata benda dunia. Ya. Makanya ulama kita nih melajari kita supaya banyak bertunduk, supaya kita nih banyak yang melihati akan gawian yang baik-baiknya aja. Jangan sampai malah kita banyak melihati nang kada baik. Nah, jadi ujar Abu Yazid Al-Bustami tadi, isyarat perkataan beliau adalah kurangi berkehendak. Nang ada aja sudah dinikmati. Kalau kita menikmati nang ada, karena yang Allah Ta'ala beri itu bonus. Tiba-tiba dapat rezeki ganal, Allah Ta'ala berikan kita rumah nang mewah, itu namanya rezeki, bonus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bonusnya kada uyuh kita. Nah, jadi kurangi kehendak kita. Berkehendak misalnya, bahkan kehendak nang bagus-bagus juga. Berkehendak nang bagus ini bisa jadi karena adalah ilham dari Allah Ta'ala, bisa juga dari setan atau hawa nafsu. Contoh, aku nih hendak bener berumroh lawan bahaji, bagus kada? Bagus bener kehendaknya. Cuman disitulah setan kena bisa menggelincirkan kita dengan perkara yang kada baik. Akhirnya sudah, supaya bisa bahaji, bisa berumroh, aku hendak begawi uyuh-uyuh. Akhirnya gara-gara begawi sampai capek tadi, sembah yang tertinggal, Ramadannya tertinggal. Nah, ini pintar setan daripada kita. Intinya ya Allah, lamun sampean memanggil ulun dengan gawian yang sedikit, tabungan yang kecil sedikit ini, niscaya ulun kena pasti tertulak aja ke umrah ke Baitullah. Kalau sampean walaupun kada memanggil ulun, walaupun ulun begawi uyuh-uyuh juga, kita kada bakal bisa kesana. Itu kada kawa dipaksakan. Kada kawa dipaksakan, kita banyak-banyak aja sudah, supaya apa ini? Allah Ta'ala panggil kita ke Baitullah. Jangan sampai kita hanya hendak berhaji umrah, akhirnya begawi sampai capek, tertinggal masalah sembahyang, pengajian tertinggal, sembahyang tertinggal, puasa Ramadan tertinggal. Itu tipuan setan. Atau misalnya aku sudah hendak meninggal, hendak mempersiapkan, aku harus ibadahnya banyak benar, ya, alim benar. Nah, akhirnya waktunya diperas habis, gisan manggawi nang sunnah, gisan menggawi nang kada manfaatnya kada banyak. Akhirnya 2-3 minggu ngedrop, akhirnya napa? Kada kau lagi menggawi ibadah. Nang kayak itu juga sifatnya ibadah karena hawa nafsu, berkehendak benar. Niatakan ke pengajian, alimkah kada kah kena ujungnya aku, yang penting aku waktu ini terisi ibadah. Entah bulik pengajian sampai dipahamkan Allah Ta'ala, alhamdulillah, atau kada ya kada bapak. Yang penting sampai mulai imbah isya tadi kita mulai pengajian, tuntung pengajian di tempat ini sampai minimal kada tegawi dosa. Bulik ke rumah uyuh bawa guring. Itu fungsi kita pengajian. Kadanya pengurus paham berataan. Berkahnya yang kita ambil, termasuk berkah pengajian tadi, selain apa yang kada kita lihat, pahala-pahala yang kita lihat, kita selama duduk ini sudah digaji Allah Ta'ala, kita ini dalam jam-jam ini kada tegawi dosa. Alhamdulillah benar. Andai kata kita banding, andainya pengaku di rumah telihati TV, telihati macam-macam, telihati HP, telihati macam-macam, atau misalnya malah ngumpul dengan kawan-kawan pandir nang macam-macam, akhirnya sejam 2 jam terisi dengan dosa. TV itu kadang isinya gibah, kadang isinya hoax, kadang isinya supaya kita terlihat nang maksiat. Itu TV. Berkumpul dengan kawan-kawan ya kayak itu juga, ya. Selama niatnya bukan silaturahmi, ya, bisa kena ujung-ujungnya gibah, mencari-cari kesalahan orang lain, itu ujung-ujungnya kena. Nang paling nyaman tuntung beribadah uyuh bawa berabah, guringan sudah. Nah, itu nang paling nyaman hidup nang gitu. Apa Jasidin, kurangi berkehendak. Jalan supaya mengurangi berkehendak, jangan memandang
sesuatu nang mulah kita berkehendak tadinya. Kehendak nang sedikit-sedikit aja, nang kira-kira kita mampu aja. Jangan nang kira-kira kita kada mampu. Karena setan ini bisa menjerumuskan kita dengan nang baik atau dengan nang kada baik. Kalau menjerumuskan dengan nang kada baik nyaman. Tapi apabila setan ini menjerumuskan kita dengan sesuatu nang baik-baik, kita ngalih mencari tahunya. Ditadrij, pelan-pelan dijurumusakan. Pertama niatnya baik, akhirnya mulai menyimpang, terjerumus nang kada baik tadi. Nang kayak seorang tadi, terlalu nafsu ambisi hendak berhaji berumroh, berkumpul duit siang malam sampai tertinggal sembahyang. Akhirnya sudah terkumpul duitnya banyak, aku ini juga banyak sekadar sembahyang juga, banyak melakukan dosa juga. Aku ini sudah duitnya kada usah berhaji berumroh, aku supan dengan Allah Ta'ala. Akhirnya duitnya malah ujung-ujungnya jadi duit kesan maksiat. Niatnya tadi apa? Haji dengan umroh. Silahkan berkehendak kada dilarang Allah Ta'ala. Tapi ingat, yang sifatnya berkehendak secara hakikat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. La murida illallah. Kada ada yang berkehendak kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang kita tanamkan dalam hati. Falam takun umniyatuhu minallahi wala talabuhu minhu illa sukutul iradati ma'ahu, ya. Maka tidak ada keinginan Abu Yazid Al-Bustami tadi dari Allah Ta'ala, kada ada keinginan dari Allah Ta'ala yang dipinta dan tuntutan dari Allah Ta'ala kecuali semoga Allah tadi menghilangkan kehendak dari dalam hati Imam Abu Yazid Al-Bustami. Nah, itu sidin orangnya ikhlas, hatinya bersih, makanya kawa kayak itu. Mudah-mudahan kita bisa mengumpati akan manhaj atau prinsip beliau. Nah, insyaallah Pak kalau sampai nih ada banyak berkehendak, hidup nyaman benar, nyaman daripada orang nang sugih-sugih, ya. Li ilmihi, karena keyakinannya Abu Yazid Al-Bustami annahu afdalul karamati wa ajallul qurbati, bahwasanya orang nang kada berkehendak tadi atau orang nang sifatnya sedikit kehendak tadi itu adalah orang yang paling afdal karamatnya. Kemudian orang yang paling besar ibadahnya. Ibadah dan karamah kemuliaan dari Allah yang paling besar adalah kalau kita mampu kada berkehendak. Sampai kena ujung pangkal, ya Allah terserah sampean hendak menjulung ulun surga kah neraka kah, terserah sampean. Yang penting ulun beribadah ini sampai puncak ikhlas tadi ke situ. Nah, jangan banyak berkehendak. Waqat yattafiqul mukhassasul karamatidz zahirah wa baqayat tadbir kaminatun fihi, dan terkadang bersatu bagi kekhususan karamat yang zahir dan tersisa akan bahasa kita itu nafsu yang tersemat di dalam hatinya. Terkadang ada karomah yang di dalamnya tadi masih ada hawa nafsu di dalamnya. Fal karamatul haqiqah, karamat yang sifatnya secara hakikat sebenar-benar karamat adalah innama hiya tarkut tadbir, hanya ialah ia meninggalkan kita ini mengatur beserta aturannya Allah Ta'ala, wa tafwid li hukmillah, dan pasrah dengan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingatkan, jangan tapi berambisi. Ingatkan kita ini orangnya kada kuasa, kita kada berkehendak. Nang berkehendak dan kuasa itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gawian jangan diporsir lah, ibadah jangan diporsir juga, ya semampunya kita aja. Lanjut Muhammad. Walidzalika qala sahabul hasan innama huma karamatani jama'atani mahluqatani, karamatul imani bimajlil infan wa sulil ayyan, wa karamatul amali al-ibtida'i wal mutaba'ati wa mujalabatil da'awa wal mukhada'ah. Wa man a'taihima thumma ja'ala yastaqu ila ghairihima wa huwa abdun muttarun fadzabun aw khata'in bil ilmi wal amali bis sawabi. Faman akrama bisyuril mulki ala na'kil rida wa ja'ala yastaqu ila siyasatil dawabi wa khula'il marda wa kullu karamatin la yusibuha rida minallahi wa anillahi fasahibuha mustadarajun mabrurun aw nafisun aw halikun mafburun fa'alamuka anna karamata la takuna karamatin hatta yusibuha
rida anillah. Faman lazima rida anillah taraka tadbir ma'hu wa isqatal ikhtiyar baina yadayhi. Ya, cukup. Waladzalika, dan karena nang demikian itu qala Syekh Abdul Hasan, berkata oleh Syekh Abdul Hasan, innama hiya karamatani, innama huma karamatani, ya. Ini Abdul Hasan Asy-Syadzili mengatakan innama huma, bahwasanya ada dua macam karamat, jami'atani mahitotani, yang terkumpul keduanya. Karamatul iman, ada karamah yang lahir daripada iman, bimazidil ikon wa syuhudil iyan, itu hasil dengan sebab bertambahnya keyakinan kita kepada Allah Ta'ala. Jadi ada karamat iman, dan yang kedua ada karamatul amal, karamat amal. Apa itu karamah amal? Alal iktidai wal mutaba'ati wa mujanabati da'wa wal mukhada'ah. Itu daripada karamah suka mengiktidak, mengumpati apa kata Al-Quran, dan mengumpati Rasulullah, mengikuti Rasulullah, menjauhi akan, ya, mengaku-ngaku, wal mukhada'ah, dan menipu, ya. Jadi karamah itu ada dua macam, Pak. Ada karamah. Karamah ini ujar kita kemuliaan, ya. Ya, sifatnya karamah ini diberikan kepada para wali. Kalau diberikan para nabi itu sifatnya mukjizat. Sampean pasti pernah mendengar cerita dari orang-orang tua, cerita daripada orang-orang dahulu. Karamat sidin tuh, nah, bisa berjalan di atas banyu. Karamat sidin, setiap mencaluk ke kantong pasti ada duit bisa disedekahkan. Karamah sidin, alamun yang membagi nasi kada berhabis-habisan. Karamah sidin ketika perang dengan Belanda, sidin kada tembus ditimpas orang. Macam-macam. Karamah sidin ketika meninggal jasadnya kada tauna, utuh jasadnya. Karamah sidin ketika meninggal harum baunya. Nah, itu namanya karamah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, kemuliaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian karamah ini, kata Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, guru daripada pengarang ini kitab, ya, Ibnu Athaillah As-Sakandari, kata beliau, karamah ini terbagi dua. Ada karamah yang lahir dari iman, ada karamah yang lahir dari amal. Apa karamah iman kita? Lamun sampean mendapatkan ini, berarti sampean sudah dapat karamah dari Allah Ta'ala. Kita kawa bertambah yakin dengan Allah Ta'ala, itu namanya karamah iman. Apa tanda orang tadi yakin dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Amalnya bukan bertambah, tapi berbagus. Bukan bertambah. Bertambah tuh bisa karena nafsu, tapi kalau berbagus pasti dari keyakinan kita kepada Allah Ta'ala. Contoh amal yang semakin bagus, yang dahulu kada pernah sembahyang, karamah imannya tadi bisa menggawi sembahyang walaupun belang kambingan. Itu dapat karamah namanya. Yang tadinya belang kambingan lalu kawal 5 waktu, itu namanya karamah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, kemuliaan dari sidin. Nang sudah kawal 5 waktu kawa berjamaah, itu karamah juga. Yang sudah kawa berjamaah kawa khusyuk, yang sudah kawa khusyuk kawa melahirkan akan mahabbah, cinta kepada Allah Ta'ala. Kawa melahirkan apa? Ikhlas kepada Allah Ta'ala. Semakin sempurnanya amal tadi itu dipengaruhi oleh semakin yakinnya kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya banyak amal belum tentu inya tuh dapat karomah, belum tentu bujur. Banyak ilmu juga belum tentu dicintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita hendak tahu Tuhan cinta lawan kita atau kada, lihat ibadah kita. Kalau semakin bagus, semakin sempurna, nah tandanya kita ini apa? Disayangi Allah Ta'ala. Kita diberikan karamah, yakin kepada Allah Ta'ala, sehingga amal ibadah kita bertambah. Sampean andai kata diberi cindera mata dari bos, misalnya, senang atau kada? Pasti senang. Sampean buangkah cendera mata tadi? Atau sampean simpani? Ya, nang bari pernah BG, pernah berpacaran, nah, surat-suratan, masih adakah suratnya? Nah, sudah dibakar kah? Kenapa dibakar? Takut ketahuan bini.
Itu apabila kita mendapatkan sesuatu yang istimewa itu dari seseorang yang kita cintai, pasti kita simpan, pasti kita jaga. Kayak tujuan ibadah kita dengan keimanan kita, kecintaan yang Allah Ta'ala berikan lawan kita. Nah, kalau kita bujur-bujur kenal dengan Allah Ta'ala, cinta dengan Allah Ta'ala, apa yang Tuhan berikan lawan kita, kita jaga. Tuhan berikan kita sudah istiqomah sembahyang pengajian, itu dijaga. Kalau kita buang, sama aja kita membuang pemberian orang nang kita aku cintai. Tuhan memberikan kita iman, Tuhan memberikan kita Islam, Tuhan memberikan kita ibadah, itu dijaga bujur-bujur. Kalau bujur, kita ini memang mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Biar amal sedikit sampean, biar bahari sampai banyak dosa, cuman ketika sampai dititipkan akan sekecil apapun kebaikan dari Allah Ta'ala, jaga. Tuhan lebih sayang dengan hamba nang kayak ini daripada orang nang Allah Ta'ala titipkan nang ganal-ganal, tapi imbah dipakai dibuang, imbah dipakai dibuang. Sembahyang 1000 rakaat, imbah tuh kada sembahyang lagi. Pengajian sekali turun langsung seminggu full tiap malam, minggu kedua kada ada lagi. Baca Quran langsung 1 juz, esoknya kada ada lagi. Itu orang yang diberikan hal nang ganal, tapi hilang imbah itu langsung dibuang. Ya. Qalilul amal ma'al ikhlasi anfa'u, ya, minal amal kasir ma'a gairihi, ujar ulama kita. Sedikit amal tapi beserta ikhlas, berserta ridho kepada Allah Ta'ala, itu lebih bermanfaat lawan kita daripada banyak amal tapi amal tadi kada mewarisi ridho dan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya jangan karena kita menambah banyak amal yang halus kada terjaga. Kan banyak kita kayak dulu tuh, melihati orang-orang semakin memperbanyak amal nang halus malah kada terjaga. Contohnya, inya kada kawa lagi merasakan nikmat dalam sembahyang hanya karena inya apa? Banyak menggawi ibadah. Inya kada kawa lagi menikmati akan membaca Al-Quran dari gara-gara inya banyak-banyak membacai nang macam-macam. Itu namanya keinginan kita bertambah, tapi kita kada menjaga dengan hal nang kecil nang Tuhan beriakan. Kalau kawa kita nang ini biar aja nang ganal-ganal tuh, nggak usah yang halus-halus nih, ya kita nak jaga, cukup sudah. Ibarat sembahyang nang 5 waktu aja, ibarat puasa Ramadan nang setahun sekali aja, tapi itu bujur-bujur kita gawi. Ibarat pengajian seminggu sekali aja, tapi itu nang bujur-bujur kita dalami, kita hayati. Ini akan lebih bermanfaat kepada seorang hamba daripada hamba nang pengajian malam Senin di sini, malam Selasa di sini, malam Rabu di sini, malam Kamis di sini, malam Jumat, Sabtu, Minggu ada terus. Pas ditanya bulik sembahyang istiqomah kah? Ya itu kan sekuler juga. Quran terbaca kah? Oh ya kada juga panglah. Zikir ada kah? Kada juga panglah. Makan yang halal kah? Ada juga, yang haram yang syubhat sedikit. Nah itu namanya kada bermanfaat. Kenapa? Nafsu kita menambah banyak tapi nang halus kada dijaga. Nah itulah kayak itu kita kehendaknya. Sembahyang nang 5 waktu aja, tapi sekali sembahyang kita spesial di hadapan Allah Ta'ala. Puasa kita kerusah Senin Kamis apa puasa sunah-sunah nang lainnya. Fokus begawi cari nafkah, tabung duit tadi gesan Ramadan. Sudah Ramadan sibuk kita beribadah. Itu nah puasa orang nang ngetop. Nah, sedikit tapi beserta kita ini menyempurnakan tuh lebih baik daripada banyak tapi rungkang-rungkang, ujar orang banyak. Apa rungkang-rungkang tuh? Rapuh bahasa kita. Kada dijaga ibadahnya. Wiritan gak usah banyak-banyak, biar talqin zikir aja cuman diamalkan tiap hari, bermanfaat kayaknya. Salawat gak usah banyak-banyak, biar 100 sehari tapi istiqomah, bermanfaat itu kayaknya. Karena kalau memperbanyak, yang sugih nih kawa, yang kuasa kawa. Tapi kalau yang menjaga, itu tidak semua orang yang berkemampuan itu bisa menjaga. Makanya istiqomahnya kenapa Allah Ta'ala katakan lebih afdal dari 1000 karamah, karena tadi susah jaganya. Nah, bersedekah sekali 100 juta bisa aja orang sugih. Kemudian beribadah langsung 1000 rakaat orang nang sehat kawa aja.
tapi istiqomah itu nangalihnya. Walaupun kecil digawi tapi terus. Nah, sampai kena jadi banyak, jadi ganal di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah karamah iman tadi. Buahnya adalah kita semakin menyempurnakan ibadah, bukan malah menambah banyak ibadah. Silahkan tambah ibadah lagi, tapi yang ada ini sudah sempurna. Nah itulah ya, kita wajib ngerti nang kayak ini supaya kita jangan tertipu dengan hawa nafsu. Nafsu kita nih pai hendak nang kayak orang pengajian tiap malam, terus Quran tiap hari dibaca, kemudian kita amaliyah banyak dibaca, tapi yang baca sambil melamun, mikir akan macam-macam, mikirkan begawi, mikirkan masalah duit, mikirkan anak bini. Biar sampean baca salawat 100, baca la ilaha illallah 3 kali, misalnya baca istighfar 100 kali, tapi dalam seketika duduk 100 kali baca salawat, nang yang genang tadi selama 10 menit adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu lebih afdal daripada salawat nang pian. Nah, kecuali sudah salawatnya yang sedikit khusyuk, la ilaha illallah nang sedikit khusyuk, Qurannya nang sedikit khusyuk, sembahyang fardunya sudah khusyuk, walaupun kada khusyuk benar, silahkan tambah nang lainnya. Itu menjadi apa? Amal pelengkap. Jadi nang sedikit ini kita sempurnakan, insya Allah menjadi bagus dan bermanfaat bagi kita. Nah, wa karamatul amal, dan karamat amal tadi alal iktidai wal mutaba'ah, itu atas yang bisa mengikuti apa yang diperintah Al-Quran dan mengikuti apa yang diperintahkan Rasulullah SAW. Faman u'antihima, orang nang diberikan akan keduanya, karamat iman dan amal, ja'ala yashtaku ila ghairihima, ia menjadikan rindu kepada selain keduanya. Bahwa abdun muftarin kadzab, orang yang mengaku dapat karamat tetapi ia masih mengkehendaki selain ya Allah Ta'ala, itu orang yang mengada-ngada, itu nang orang pendusta. Audhu khata'in fil ilmi wal amal bisawab, atau orang nang dalam keilmuan dengan amalnya yang tadi salah ya. Kaman akrama bisyuhudil maliki ala na'atir rodo, seperti orang nang mendapatkan kaman ukrima, diberikan karamat bisyuhudil maliki, dengan bisa musyahadah ya, merasa melihat Allah Ta'ala atas sifat ridho. Faja'ala yastaku ila siyasati dawab, tapi ia menjadikan dirinya tadi untuknya seperti ya binatang tadi. Nah, wa titiknya wa khula'il mardha, dan akhlak-akhlaknya orang nang sakit. Nah, orang ini mengaku diberikan karamah, aku nih kawa musyahadah, bisa melihat akan Allah Ta'ala, seolah-olah melihat Allah Ta'ala dengan jalan ridho. Misalnya ya, karena kita ini musyahadah kepada Allah Ta'ala tuh banyak jalannya Pak. Bisa jalan Rahman, melihati kasih sayang Tuhan, tembus ya dengan sifat Rahman. Nang dilihat seberat adalah sayang dari Allah Ta'ala. Bisa melihat akan musyahadah dengan Allah Ta'ala dengan jalan istighfar ya, Allah yang Maha Ghafar ya, melihat apapun itu dalam ampunannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Merasa melihat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bentuk misalnya ya, yang ini tadi ya, dalam bentuk ridho ya, seolah-olah Allah ini ridho dengan setiap hambanya. Nah, kemudian ini hamba tersebut memilih akan siasat dawab ya, siasatnya para binatang, maksudnya ujarnya mengaku Allah Ta'ala ridho, aku ridho kepada Allah Ta'ala, tapi gawian saban hari mencerminkan seolah-olah kada ridho dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibarat hidup kurang terus ya. Nah, wa kullu karamatin, nah kesimpulannya setiap apapun karamat dari Allah Ta'ala, la yashabu haridho, tidak mengiringi di dalamnya karamat tadi oleh keridhaan minallah, dari Allah Ta'ala, wa anilah, dan dari Allah, fa sahibuha mustadrijun magrurun au naqisun au halikun masburun. Maka orang yang mendapat karamat tadi adalah orang yang tertipu, orangnya kurang, orangnya celaka. Kita mendapat karamat, mengaku mendapat karamat, tapi di hati kita belum bisa ridho dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini orang yang tertipu, ini orang yang binasa, ini orang yang celaka. Karena karamat yang paling tinggi adalah ketika kita kawa ridho dengan apapun yang Allah Ta'ala takdirkan lawan kita, umum baik nang baik ya, nang datang kepada kita ataupun nang kada baik, kita kawaridho, itu namanya karamat yang paling tinggi. Nah,
Wa u'allimuka, ujar beliau, maka aku melajari akan engkau annal karamata, bahwa karamat tadi la takunu karamatan, tidak akan pernah menjadi yang hakikat karamat, hatta yashabahar ridha, sehingga menyertai akan karamah tadi keridhaan anillah, daripada Allah Ta'ala. Wa min lazimi ridha, dan termasuk daripada yang melazimi ridha tadi anillah, dari Allah Ta'ala, tarkut tadbiri ma'hu, ya tidak protes kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa isqatul ikhtiyar baina yaday, dan menyerahkan pilihan tadi sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terserah Tuhan jalannya kayak mana, intinya apa yang Allah Ta'ala berikan lawan kita bagus seberataan. Wa'lam, dan ketahuilah olehmu annahu qad qala ba'duhum, bahwasanya telah berkata oleh sebagian ulama, inna Aba Yazid lamma aroda an la yurida faqad aroda. Oh, ini masih ada tersemat hawa nafsu di sini. Ya, ketika Abu Yazid mengkehendaki mengingini, ya, mengkehendaki bahwa ia tidak mengingini sesuatu, maka ia telah berkehendak. Ini wahada qaulu man la ma'rifata indah. Ini perkataan orang yang kada ma'rifah di sisinya. Wadalika, alasan yang demikian itu, anna Abu Yazid, bahwasanya Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu an, innama arada alla yurida, inya hanya mengkehendaki bahwa ia tidak berkehendak, li annallaha, karena bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikhtara lahu, telah memilihkan sesuatu untuknya, walil ibadi, dan bagi seluruh hambanya, ajma'u seluruhnya, yang adamal iradati ma'ahu, akan ketertiadaan kehendak beserta Allah Ta'ala. Fahuwa fi iradatihi, maka itu pada kehendaknya Allah Ta'ala, la yuridu muwafaqun li iradatillah, tidak mengkehendaki Abu Yazid tadi akan kesesuaian dengan kehendaknya Allah Ta'ala. Lidzalika qala Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, berkata oleh Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, wa kullu mukhtarati syar'i, dan apapun pilihan-pilihan syariat, wa tarbiyatihi, dan didikan-didikan syariat, laisa laka minhu syai'un, tidak ada bagimu sesuatu pun. Wasma' wa ati, maka dengari olehmu dan taatilah. Wa hadza maudhu'ul fikir rabbani wal ilmi laduni. Nah, inilah tempatnya fikih ketuhanan dan ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa ardun, itu adalah bumi, litanazzuli ilmil haqiqatil ma'khudhi anillah, bumi yang mana diturunkan ilmu hakikat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, liman istawa, bagi orang yang mau menerimanya. Fa abada syaikhu bihadzal kalam, maka memberi faedah oleh syekh pada ini pembicaraan tadi, anna kulla mukhtarin li syar'i, apapun pilihan dari syariat, la yunakidu ikhtiyaruhu maqamal ubudiyah, tidak menentang oleh pilihan tersebut akan maqam ubudiyah kehambaannya, al-mabni ala tarkil ikhtiyar, yang dibentuk atas meninggalkan pilihan tadi. Li alla yankhadi'a aqlun qasirun, supaya jangan tertipu oleh akal yang qasir, yang pendek, andarakil haqiqati, daripada memperdapati hakikat, bidzalika, dengan demikian itu, fayadunnu anal wadhaifa, maka ia menyangka bahwasanya tugas-tugas wal aurad, dan wirid-wirid, warawatib, dan ratibah-ratibah, as-sunan, yang sunnah, iradatuha yakhruju, itu kehendaknya keluar, bihal abdu, dengannya hamba, an sarihil ubudiyati, daripada hakikat kehambaan, li anhu qad ikhtara, karena ia telah memilih. Jadi intinya apa kata beliau, bahwasanya kita ini, ya, selama apapun yang diperintahkan syariat, kemudian kita ada mengkehendaki untuk menggawi, nah itu adalah juga termasuk kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita boleh diizinkan untuk berkehendak yang demikian itu tadi. Qala Syekh, berkata Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, inna kulla mukhtarati syar'i wa tarbiyatuhu laisa laka minhu syai'un, bahwasanya pilihan Allah Ta'ala dan didikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada bagimu tadi sedikit pun bahagian. Wa inna ma anta mukhatabun, dan hanya saja engkau tuh orang yang diberikan pesan, antakhruja antadbirika, supaya engkau tuh keluar daripada tadbir perintah engkau, linafsika, bagi hawa nafsumu, wakhtiyarika laha, dan pilihanmu tadi, la antadbirillahi ta'ala, bukan karena perintah daripada peraturan Allah Ta'ala, wa rasulihi laka fafham, maka pahami yang demikian itu tadi. Itulah, ya, masalah daripada karamah-karamah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ini termasuk ya kesimpulannya tadi ya, bahwasanya kita kembali tema di awal tadi, kalau bisa kita ini memilih supaya jangan berkehendak, kurangi banyak kehendak kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai karena kita banyak memiliki kehendak, kemudian kehendak tadi malah menjadikan penghalang kita di hadapan Allah Ta'ala. Sudah kita ini jadi hamba nang ridho aja sudah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah kehendak tadi kita nang sifatnya zahirnya baik atau yang sudah zahirnya jahat, sudah kita pilih oleh kehendaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ibarat apa ya, kita nih ya memakan nasi ya. Kalau sudah nasi itu rezeki ayam, kita harus ridho, tekunyah akan kerikil misalnya, atau misalnya apa, tergigit akan mulut, yang akhirnya nasi tadi kita muakan dan jadi bagian si ayam. Memang ya sifatnya meninggalkan iradah, meninggalkan kehendak itu pahit, tapi ujungnya akan manis. Siapa sih nang kada pengen kaya di orang? Nah, semua orang tadi pengen punya kehidupan kayak orang juga. Nah, tapi apabila kita tinggalkan itu awalnya pahit, tapi akhirnya jadi manis. Ya, sudah kalau tuh kita bahas ya di kitab ini ada sebuah cerita. Ya, ketika itu apa? Ada perampok yang datang pada suatu kaum ya. Nah, jadi sebelumnya kini kisahnya. Ada seseorang yang memiliki ternak, punya ayam, punya kambing, kemudian punya binatang ternak yang lainnya. Kemudian ayamnya habis dimakan hama, ya, kambingnya juga habis matian, ya, kemudian apa, ternak yang lainnya habis juga, ya. Ketika ditanya istri, Pak, ayam kita matian. Oh, kada apa-apa, itu bagus saja itu. Jawabannya kayak itu. Kemudian apa, pas ketika kambingnya matian, Pak, kayak mana nih kambing kita matian? Oh, bagus saja itu. Pilihannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibarat bapak wajidin itu apa, Pak, sepeda sampean hilang. Oh, bagus saja, sudah itu. Nah, ketika si orang ridho dengan kehilangan apapun dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, ketika suatu malam datang perampok, ya bahasa kita begal, ya. Kemudian setiap orang nang beisi akan apa ini, harta tadi, itu diambil hartanya dan dibunuh oleh tuan rumahnya. Mengambil dalil setiap orang nang punya ternak tadi itu pasti memiliki harta. Akhirnya gara-gara ternaknya matian, ia selamat dari diburu perampok. Nah, inilah sifat keyakinannya orang bahari. Dan ulun yakin sampean berataan punya sebuah cerita yang mana di dalam cerita tadi ketika sampean meninggalkan pilihan sendiri dan ridho dengan pilihannya Allah Ta'ala, ada buah manis di balik itu semua tadi. Nah, jadi kita ingatkan aja sudah percaya dengan pilihannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku ditakdir ya kayak ini, ya sudah, kata Bapak, itu adalah aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan berkeluh kesah. Nah, itulah ya hebatnya seseorang nang mau menyerahkan diri dan perkaranya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian faqad alimta idza saha an ma yazid ma arada ala illa li anallahu alamin dalika wallahu Subhanahu wa Ta'ala alam bisawab. Mudah-mudahan kita seberataan difahamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita seberataan ditambahkan ilmu dan amal kita dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan hati kita diridhokan dan diikhlaskan oleh Allah Ta'ala, sehingga kita tidak mengatur apa yang Tuhan atur. Dan mudah-mudahan kita diberikan keberkahan di dalam pengajian ini. Amin ya rabbal alamin.